today's shiur, the Rosh Yeshiva minces no words that if we hurt someone, it's our duty to ask for forgiveness. אינמיטן די שמועס רופט זיך אן א בחור א אינטערעסאנטע זאך, אינטערעסאנטע זאך, יארן צוריק בין איך געווען ערגעץ אין א קעמפ מיט א בחור, האט מיך זייער געטשעפעט, מיך מורא'דיג מבזה געווען, מיך אזוי געטשעפעט וועגן ברסלב, האט מיך אזוי געטשעפעט וועגן ברסלב, און אינטערעסאנט איז אז ער אליינס איז אויך מקורב געווארן יעצט, אזוי רופט זיך אן א בחור, זאג איך אים גיי זאג אים עס. גיי זאג אים עס, ס'קען זיין אז דער מענטש גייט ליידן א גאנץ לעבן, ס'דא אמאל א מענטש ער כאפט אפילו נישט, ער געדענקט אפילו נישט האסט אים געטשעפעט, גיי זאג אים, דו ווייסט דו האסט מיך געטשעפעט, דו האסט מיך געטשעפעט, בעט מיך איבער און איך וועל דיר מוחל זיין, איך וועל דיר מוחל זיין, איך האב שוין אסאך מאל געהאט, איך בין צוגעגאנגען צו איינעם אויפן גאס און איך זאג אים א גוט שבת, קוקט ער מיך אן, גוט שבת, זאג איך אים דו ווייסט, איך האב געזען א קליפ ווי דו מאכסט א פראטעסט קעגן מיר, יארן צוריק דא אין וויליאמסבורג, דו האלטסט א טאוול קעגן מיר, דארפסט מיך איבערבעטן, האסט מיך פארשעמט. וואקט ער אוועק פון מיר, זאג איך אים, קענסט מיך יעצט זאגן, קענסט מיך יעצט איבערבעטן? האט ער אוועקגעוואקט, זאג איך אים, זאג מיך, זיי מיר מוחל, האסט מיך, האסט מיך, האסט מיך פארשעמט אויפן גאס. דא קומט ארויף א אינגערמאן אין בית מדרש, דא געווען עפעס א שמחה א ברית, און דער מוהל האט דאך אלץ תלמידים וואס קומען מיט מיט אים, וואס לערנען זיך אויס, קומען זיי קוקן די ברית, שוין, קומט אריין א אינגערמאן דא, און ער קומט צו צו מיר, ער האט געלערנט מיט מיר אין ישיבה, ער האט געלערנט מיט מיר אין ישיבה, אבער נאכדעם איז ער אריינגעדרייט געווארן אין עסקנות, און מען גייט מיך, מען גייט, מען גייט ארויסווארפן יואל ראטה פון וויליאמסבורג, און איך האב געזען א קליפ, איינער האט אפגעכאפט א קליינע, א קליינע שטיקעלע קליפ פון די פראטעסט וואס איז געווען אויף לי עוועניו, א גאנץ לי עוועניו אראפגעוואקט מענער מיט פרויען מיט עסקנים, יואל ראטה ארויס פון שטאט, יואל ראטה ארויס פון שטאט, לאך, וואס לאכסטו? לאך, מיין בלוט האסטו אויסגעגאסן, מיין בלוט, מיין ווייב'ס בלוט, מיינע קינדער'ס בלוט, וואס, וואס, איך האב דיך נישט געטשעפעט, איך האב דיר עפעס געטון? איך טאר נישט האבן קיין ישיבה? נעמט דארף אריינקלאפן ביי יעדעם אין וויליאמסבורג פרעגן צו דארף איך מעג האבן א ישיבה? דארף פרעגן, וועם דארף איך פרעגן רשות? איך בין שולדיג אז דיין זון וויל קומען דא לערנען? איך בין שולדיג אז דיין ברודער וויל דא קומען לערנען? און דו קענסט מיך דען נישט א עצה געבן? מאך אים זיס אינדערהיים, ער זאל נישט וועלן קומען צו מיר. מאך אים זיס וואו ער איז דארט, אז ער זאל נישט דארפן קומען צו מיר. איך בין שולדיג אז בחורים ווילן אהערקומען? איך שלעפ בחורים? איך דארף האבן דיין בחור? איך דארף האבן דיין ברודער? איך דארף אים נישט האבן. ס'איז אים זייער ביטער אינדערהיים, און דא שפירט ער האט ער באקומען חיזוק, קומט ער אהער. איך האב נישט געשלעפט, איך דארף נישט, איך דארף, וואס מאכסטו מיך צו? ער האט געלערנט מיט מיך אין ישיבה אין איין כיתה. קומט ער ארויף דא, און איך זיץ דארט אין די זייט, און ער האט געוואלט אנהייבן צו רעדן מיט מיך. זאגט ער מיר, פששש, א שיינע גרויסע היכל, איך האב נישט געוואוסט דאס איז א שיינע בית מדרש, איך האב געמיינט עפעס א קליינע בעיסמענט, איך האב נישט געוואוסט דאס איז א שיינע בית מדרש, זאג איך אים, יא, זייער שיין, איך האב א שיינע בית מדרש, אבער דו דארפסט מיך איבערבעטן, זאג איך אים, קוקט ער מיך אן, זאג איך אים, איך האב געזען א קליפ ווי דו שרייסט מיין נאמען אויף די גאסן, דו האסט מיך פארשעמט אין די גאסן. ווערט ער אזוי בלאס ווייס, זאג איך אים, איך, זאג מיך יעצט זיי מיר מוחל און איך בין דיר מוחל, אבער בעט מיך איבער, בעט מיך איבער. וואקט ארויס, זאג איך, וואס איז אזוי שווער איבערצובעטן, בעט מיך איבער. זאג איך פאר דעם בחור ביי די סעודה, דו ווייסט, איינער האט דיך געטשעפעט, איינער האט אויסגעטרינקען דיין בלוט, און יענער געדענקט אפילו נישט, גיי צו אים, זאג אים, אפשר וועט ער ליידן א גאנץ לעבן, נישט אפשר, ער גייט ליידן א גאנץ לעבן, א מענטש טרינקט אויס יענעמ'ס בלוט. זאגט ער מיר ווען ער איז געווען א יונגל אין יענע יענע קעמפ האט אים עפעס א אויך עפעס א עלטערע יונגל געגעבן א פראסק צווישן קינדער די און די אינגערמאן מיין חבר פארציילט מיין חברותא פון זוהר פארציילט מיר דער יאסי אז אינטערעסאנט אז דער דער עלטערער בחור וואס האט אים געגעבן א פראסק האט חתונה געהאט און אינטערעסאנט אז ער קומט צו די שיעורים דא און נו זאג איך אים דו פארוואס גייסטו און איך ווייס צופעליג אז יענער מוטשעט יענער מוטשעט זיך מיט קינדער האט נישט קיין קינדער האט נישט קיין קינדער שוין פאר פיר פינעף יאר. מ'וועט זען צו די מעשה וועט זיך ענדיגן שיין. זאג איך אים דו ווייסט, קאל אים אן יעצט מוצאי שבת און זאג אים דו ווייסט דו דארפסט מיך איבערבעטן, דו האסט מיר געגעבן א פראסק אין קעמפ אין פארנט פון קינדער, דו האסט, איך האב געוויינט נאכדעם, דו האסט מיך פלעין פארשעמט, אפשר האט ער נישט קיין קינדער וועגן דעם? זאגט ער מיר יא, איך ווייס נישט, איך בין סיי ווי מוחל, יא אבער ער דארף איבערבעטן. אינטערעסאנט, נעכטן בעט איך, איך האב איך א חתונה, מיין משפחה חתונה, שוין, בעט יצחק טו מיר א טובה טראג מיר צו, ס'איז געווען קאלט, און איך טרעף דעם יונגערמאן, און איך זאג אים קום ארויס אינדרויסן, פרעג איך אים שוין דא עפעס ביי דיר נייעס, עפעס חדשות, זאגט ער מיר ניין, ווארט, ווארט אויף קינדער, זאג איך אים קום אין די זייט, איך וויל דיר עפעס פרעגן, דו געדענקסט אפשר דעמאלטס און דעמאלטס ביסט געווען א קינד, א גרויס קינד, איך ווייס א דרייצן יעריגע קינד, און דו האסט געגעבן א פראסק פאר א יונגערע יונג, איך געדענק נישט פונקטליך געגעבן א פראסק, איך געדענק, איך געדענק אז. מען האט זיך אונטערגעהאלטן, זאג איך אים אפשר ווארטסטו אויף קינדער וועגן דעם? אפשר ק. זאג איך אים אדרבה ראש ישיבה איך בעט אים יעצט איבער, ראש ישיבה זאל מיר יעצט געבן די נאמבער, שוין איך האב אים געגעבן די נאמבער און וואס הייסט ביי מיר איז קלאר קיינער האט געטשעפעט נאך איינעם, אויב איינער טשעפעט איינעם, אויב איינער איז איינעם מבזה, דארפסטו איבערבעטן יענעם אנישט וועסטו ליידן. ושמחו לי על כל עוונותי אוי ועל כל עוונות אנשי ביתי אוי ושמחו לי על כל עוונותי.